Sed kio restas la tuto? Kio estas nur triono? Kio estas la aliaj du trionoj? Do, mi havas unu triono estas maŝino. Plus alia triono estas ideoj. Ĉar ideoj estas gravaj. Ideoj antaŭe kuŝas la historio, novaj ideoj. Ideoj kiuj neniu antaŭe havis. Kaj kio havas ideon? Homo. Do, alia triono estas homo. Volas tion diri al mi. Almenaŭ la kernaj punktoj. La kernaj punktoj sur la historia akso. Unue mi diris abato. Antaŭ Kristo 3000 jaroj abato. Kie? Cie? En Ĉinio. En la romia epoko, en la romia kulturo. En Rusio, en Japanio, ne gravas multe la diferencoj. Ĉiam estas abato. Kio ankaŭ gravas? Signifas, kio signifas, ke kalkuliloj estas tio, kio ni havis en nia menso, en nia ideoj. Kaj ni nun devis pentri la ideoj kaj enmeti la ideoj en konkretaj aĵoj. Poste, kio okazas? Preskaŭ nenio ĝis tiu jaro. En ĉi tiu jaro komenciĝas nova jarcento. En tiu nova jarcento la deksepa jarcento, tiu parto, vi havas grandajn, gravajn filozofojn en Eŭropo, kiuj inventis la moderna scienco. Tio estas dentrado en horloĝo. Mi havas dentrado. Sed tiuj dentradoj estis en grandaj maŝinoj por donacoj al la reĝo. Ĉar estis mirindaj maŝinoj. Do mi havas tiu maŝino, kiu povas ludi fluton. Imagu, mirindaĵo, vere mirindaĵo. Kaj tio estis tiu periodo. Poste sinjoro Beveridge el Britujo inventis la unuan motoron por kalkuli aŭtomate por komputi per dentrado. Bedaŭre li havis la bonan ideon, sed li ne havis la bonan teknologion. Do li ne sukcesis. Tamen li jam havis la ideon por la moderna komputilo. Estas ligoj inter homoj. La ligoj inter homoj antaŭe puŝas la fakon informativo. Matematika e fundamento. Tiu periodo en Eŭropo matematiko estis trapasis gravan krizon, kvazaŭ tertremo. Ĉar estis multaj novaj eltrovoj en matematiko kiu ŝanĝis la vivmanieron de homoj kaj la pensmanieron de intelektuloj. Precipe oni trovis la matematikan fundamenton por kalkulado. Tio estas la plej malfacila parto de la kurso, efektive. Kaj en tiu jaro, ekzakte en tiu jaro, Alan Turing, la patro de informatiko, trovis la bazon por kalkuli aŭtomate en modernaj komputiloj. Nur teorie, efektive, ne praktike. Ĉi
estas la origina kaj fundamenta historio de informatiko. Luna ĝi trapasas la moderna. No, un volo di carci chiede. Bene, questa è una sana. Molta è come e pensa che il formatico con una schiglia di chiede. Se ti mi conas la pra historia, la antico al quarto, vi comprenas venio. Compreni un concetto opposta via concetto opposta via concetto, cai creschi, via un concettato un po' attivi l'altra e l'altra in cinque. Ancora tutti lavoras, studiamo, cae poste in Europa estigis la tua monumento. En la tua monumento la armeoi de Britulio, Britio cae Tusono donis multe da dolaroi a fundoi, multe da mono por construi nova en comput machino por gaini, por venci la malamico. Comput machino e chied armidor, io estes la periodo. Poste, en 1946, eliras la unua vera computino moderno. O è più un periodo di parola sciamma pri comput machino ne computio ci chi è tenia il computio mi ne pova a stiri la lunga del tavolo se tutto il corso di ciam clarinas di distinga con tutto machino e de computino questa scritta è grava distinta questa è la tua moglie aroi quindi la stion si flichi la ferro gisi aro unia mensente i pomo estis la reggio informativa è lì la povestia bravo è stasico internet curso ca informatico la ligo de nove è stas tecnis imago poste è stas la xero siaro gis min al zen sexte xero ili inventis multajn konceptojn de la posta informatiko, sed ili ne sukcesis surmerkatigi la konceptojn. Kiuj sukcesis? Microsofto. Apple. Ili sukcesis surmerkatigi. La unua regalo cae poste estis la granda divido de la mondo inter vidoso cae mani proprio gis via ili ne volis paroli un alia gis la ecestigio de la tut terra pezzagio ciù li comprenas tut terra pezzagio io è stata speranza acronimo con la manga è stata spiegata su terra pensaggio io è stata traduto più non usa stena speranza è stata brava dopo che studi primati nel 1909
malfacile komuniki unu kun alia. Do, ĝis jam mi estis la infana momento de to. Ankoraŭ estis multaj entreprenoj, multaj homoj, kiuj libere povis fari tion. Sed nova generacio alvenis de informatikistoj. Kaj post jaro mi la reĝo estas Google. Google estas la nova reĝo, ĉar denove ŝanĝiĝis la reguloj de la ludo. Kaj lastatempe mi alvenas al Facebooko kaj sociaj retoj. Kio estas la nomigo de tiuj sociaj retoj? Vi ne plu konsideras nur komputilojn tiamaniere farintaj. Ĉiuj havas komputilojn, eĉ se vi ne nomas ilin komputilojn, ĉar nomas, vi ne donas la nomon. Ĉu vi nomas tion komputilo? Ne, vi nomas tion tuŝtelefono aŭ poŝtelefono. Tio estas tuŝtelefono. Ne, sed ĉi tio estas komputilo. Do, komputiloj nun estas ĉie, sed ili estas kaŝitaj. Ili maskas sin, mi estas per la poŝtelefono, mi ne estas terura komputilo. Tio estas la novaĵo de la lasta jaro. Antaŭe komputiloj estis nur por fakuloj. Komputiloj malfacile mi ne povas tion fari. Kaj merkatika ideo, kial ne vendi komputiloj sub alia amikema nomo? Telefonoj ĉiuj volas uzi, do mi vendos komputiloj sub formo de telefono. Tio estas la novaĵo.